Sal barliya Tipra Motha o twrwk twrwk Tipra Mothani bana tola phailai Tipra Mothani bana romlaimani. Salbrumno kwrwng kwrwng thaio Tipra Mothani joining panda songchajagwi tongo. Abohaikheno tini haino hai 26 Asrambari TTAADC constituency ni bising khopjak Durai Semrai VC o Tipra Mothani joining panda songchajakha. Joining pandao BJP yakarwi dui nukhungni sat voter Tipra Mothani bana romphailaikha. Bana yapharwi Tipra Mothao lamsogwi naharkha borom gwnang MDC Prasmit Debbarma, tai tongkha Tipra Mothani nangnai soknai adongrok. Palkhe thansa khwlaino bwskangni samungno tanglainai hwnwino khabai khubai Tipra Mothani bana yapharwi Tipra Mothao lamsogwi naharjakha BJP yakarwi Tipra Motha phainairokno MDC ni yaktwi. Tini chini thansani mari, Bubagrani thansani mari chini Tipra Mothao chini takhuk Prosenjit bo chini thansani mari o phaisok phaikha. Chwng Tipra Motha bodol ang sak baithang tini bono chini thansani mari Tipra Mothao khaba khubai lamsogo. Jora kudukma bo tamo khlainai khlaiya amo hai khe pala mayang tongkha. Bo thaisingo saka je BJP hai bodol khai tongphano Bubagrano hamjakmani bisingtwi bo chini Tipra Mothano bising bisingo chubaui tongo. Hingke aboni bagwi hingke tini khe ekdom sak baithang, phang phang khaino chini Tipra Mothao phai hapaikha BJP hai party no yakarwi. Karon phainani bo dorkar tongo. Chini mo Tiprasarokni je naharmung, je Tiprasarokni odhikar, o odhikar no chwng je ancholik dol khainai, borokno phang phang khai khorang tisai mano, borokno sanwi mano. National Party hai jaga rogo tongwi, BJP hai party o tongwi, dophani bagwi kaisa kok thaisa sawi maya. Hingke tamni bagwi hingke dophano hamjagwi, dophani bagwi samung khainani hingke ba, tamni bagwi BJP bodol hai tongnai hinwi, bo tini baithang yakarwi, bo tini chini Tipra Motha bodolo phaisa phaikha. Aboni bagwi chini Durai Samraini jotto chini Tipra Motha khainai tei Bubagrani mari thansani mari tongnaino chwng borokno khabai khubai lamsogo, nukha na norok busuk borok kwbangma chwng tini bono lamsogo. Hingke abono sanani muchungo, bwskangni o talo chini village committee chongmari wngnani thangwi tongo. Chini entire Tripura o 587 village committee tongo. Ang kha khaio hai se 587 ni bisingo 587 no Tipra Motha rok kwplai wngnai. Tei kubuni bodol no kaisa village committee phano chwng naharnani riya. Chwng abo bai kheno a digino naharwi samung khai tongo. Bwskangni talo election wngkhai chwng phunugwi rinai Tipra Motha bodol 587 ni bisingo 587 no kwplai wngkha, chwng abo phunuk rinai chini thansani marini bisingtwi tei chini Bubagrani twi dulmani bisingtwi. Hambai. O, ang swkango hwnkhe to BJP khlaimani, 2014 ni simi khlaio. 2014 ni simi khlaiwi, tarpore 2018 o hwnkhe BJP government bo tubukha, aboni yagoro turuk turuk khai samung chengkha, phiyaba samung chengmani yagoro ano daityo bo rijakha, phiyaba aboni bisingo bo katar katar kubuni party ni borok rok yakarwi phaio. Phaimani yagoro amo haino chwng kwcham tongnai rokno borok turuk turuk nornani chengkha. Hwnkhe aphuru ni simi no chwngbo tamhnani bwkha belai no kosto wngkha, tamni khe je jaga o chwng poila tongnai ba. Hwnkhe aboni pore hwnkhe turuk turuk amo haino hwnkhe prai ang BJP o tong phano, je somoi chini lai thangnai 5 bosor chini MDC chini Ananto sir jokhon tongphuru, aphuru phano ang BJP ni hwn phano ADC ni bagwi ang bisingtwi khlaiwi chini Mothani bai ang kwrwngwi samung tangwi tongo. Hwnkhe hai phano takrai ADC o bo ang swkang joining khlainai hinwi ang chongwi tongmani. Phiyaba aboni yagoro borok teisa ano koi kha, ang bai marai kha. Hwnkhe thik ase, ang teisa nai naigrano hinwi ang kha bising bising saichungno chongwi tongkha. Phiyaba haino hai election lai thangmani moment ni pore hwnkhe omo haino omo hai wngwi tongo. Hwnkhe aboni pore hwnkhe ang kha bai khubai khe mane bwkhano kwrak khe bwchakha, tabuk hwnkhe le ang tei oro tongliya. Tamni hwnkhe Bubagrani je naharmung, je Bubagrani samung tangmung, bini bebak wngkono ang hamjagwi, tei omo hai kheno ang tongnai, tei omo hai kheno je o swngcharo tongsak eba khe ba joto din ani phan tongsak, Bubagrani samungno tangwi thangnani bagwi ang tini haino hai Bubagrano naharwi ang tini Tipra Mothao phaisok paio. Hambai. Bwswk voter twi phaikha tini? Voter hwnkhe to ani nok ni voter tongo, chini nogo kaitham. Tei omo hai khlaiwi ani bising basang to tongo no, abo huijak hai no. Hwnkhe tini kaisa borok phaina tongo, bo sok pailiya, chini oro thwilai thana wngwi tongo ba, bo sok pai manliya. Phiyaba tongo ani, amo haino tamni hwnkhe ang to kwcham party khai phaima ba. Hwnkhe baksa hwnkhe chini borok rok abono kirijago. Omo hai jaga thang hwnkhe ang omo hai de manya wngno. Hwnkhe employ khlainani nogo hwnkhe bo je jaga chakri khlai tongmani, o jagani transfer khlaijaknani kirijaknai kwbangma podre pod tongo. Phiyaba bo bwskangni chini panchayat election o hwnkha hwnkha bo bebak joto o voter rok vote manbaina abo chwng kha khlai. Hambai. Nini mung khai? Ani bumung hwnkha hwnkhe Prashanto Debbarma. Swkango kuno podo tongmani da BJP? Swkango hwnkha hwnkhe ang mondoro samung tangwi tongmani hinkhe aboni pore vote o bo ano general secretary rijak. Aboni pore hinkhe change khlaite khlaite khlaimangno dabo ex no homa hwnkha ta. Haiphano ang o daityo rokno kuno gurutto riya. Je jagao je samungni daityo barja rijago o samungni mote je samung tangwi maya khe amhai samungni pod manwi bo tamo lab ba. Mungsa bo ya bo. Hambai aswkno.